Ife a Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Ngakhale wa Bakili Muluzi TV anali busy kutukwana Mayi Kabwira za nsalu, kwatukwana maliseche ndi mapiriyodi, kwatukwana ndi onunkha kundata, kwatukwana zambirimbiri. Ngakhale wa Bakili Muluzi watukwana anthu ogwira ntchito ku MBC TV, kwatukwana mabatire, pomwe nayenso ali ndi mabatire, mabatire ndi mabatire kutukwanana. Umangoziwa kuti mabatire ndi mabatire akutchajana, chifukwa wa Bakili Muluzi TV ali ndi mabatire, akutukwana mabatire awo anthu amene akugwira ntchito ku MBC TV. Umangoziwa kuti mabatire ndi mabatire akutukwanana. Ukamaona wa Bakili Muluzi TV akutukwana amayi Jesse Kabwira kumaliseche, kutukwana kwambiri, he ndi wonunkha, kwatukwana pakana chigololo, umangoziwa kuti uyu akuziwa zimenezi chifukwa anachokera kwa mzimayi, ndikuti amayi ake nayenso ali choncho. Awa ndi mafact. Tinaona anthu a DPP munasangalala kwambiri pakumva kuti wa Bakili Muluzi TV watukwana amayi Jesse Kabwira, ndipo munasangalala, mavidiyo ake munagawa kwambiri mwachangu kwambiri, kuagawa kuti afikire paliponse. Kutukwanidwa kwa amayi Jesse Kabwira anthu munakugawa, ena ndi azimayi omwe amagawa nawo, kuti mzimayi nzawo ayaluke, pomwe mukuziwa kuti amene akulankhula ayi akulankhula chifukwa chopsa mtima, chifukwa ali kuzuwa ku opposition. Amene amati akagona amaona ngati akulamulira ziko, koma akazuka amazakumbukira kuti oh, tili ku opposition. Komanso opposition imene tiliko ndiyofoyira, yosaziwa kuti opposition ndi chiyani. Ndifake maona akulephera udindo wa opposition, opposition yofoyira. Ifeyo Amalawi chimene tikufuna tione atsogoleri athu, kodi mtsogoleri uyuyu atati wakhala pa udindo azakwaniritsa kuyendesa ziko? Tatopa ife Amalawi kusankha manyaka, tatopa ife Amalawi kumasankha anthu kuwayika pa udindo nkumapanga zawo, tatopa ife Amalawi kusankha munthu kumuyika pa mpando kuti lamulire ndi kumalamuliridwa, kumapangidwa control ndi kagulu kamene kamuzunguliridwa. Tatopa ife Amalawi kusankha atsogoleri, lamulirani ziko, anthu nkumavutika, kumafa ndi njala. Tatopa ife Amalawi kuyesesa kusankha mtsogoleri, kukaima pa laini mamawa kukasankha mtsogoleri, mtsogoleriyo ali asakuziwa chimene akuchita, chimene wakhalira pa mpando. Yes, ndiye tikufuna tikuwunikireni inuyo atsogoleri athu, wina ndi mnzake timuwunikire, aliyense timuwunikire, kodi awa thanzi likuwalola? Panopa chaka chinocho sitikusankha kuti popeza a DPP mwamkonda Peter Mutharika akhale pa mpando, kulibe. Tiwaone kaya Peter Mutharika abwera atiuze mfundo. Ngati sakutiuza mfundo, Amalawi sitikukavotera Peter Mutharika, chifukwa tatopa kuvoterera manyaka. Olo mulankhule, olo mutukwane a Jesse Kabwira, koma zoona ndi zenizeni. Ndikuwuzeni Amalawi mundimvese, ngati mukaone a Peter Mutharika akapite pa msonkhano ndikukapangisa msonkhano ndipo anthu ndikumamva mawu a Peter Mutharika, kapena kuti atola nkhani ndikupanga interview a Peter Mutharika ndikumafunsana mafunso ndikumamva, ine musandidule chala ichi. Ngati mtolankhani wina aliyense angapite kwa Peter Mutharika ndikukafunsa mafunso ndikumayankhana popanda bluetooth, popanda kuti a Peter Mutharika azikagwiritsa ntchito bluetooth, face to face ndi atolankhani ndikumafunsidwa mafunso as interview, ndikumapangidwa interview ndikumayankha Peter Mutharika, musandidule chala ichi. A Peter Mutharika sangakwanise kulankhula, a Peter Mutharika sangakwanise kuva. President uyuyu sangakhalenso president. Awawa mbiri yawo yoti analamulirapo ziko zaka 6 ndi yabwino, tikuyiyamikira, ngakhale sinatitengere kulikonse, ngakhale sinatitengere kuchitukuko, ngakhale sinatitengere kupeza zosowa zathu, inangotibweretsera mavuto zaka 6 zimene a DPP munakhala mu ulamuliro ndi a Peter Mutharika. Ndiye ifeyo panopa ngati mukakamirabe inu a DPP kuti a Peter Mutharika akhale pasogolo, pomwe a Peter Mutharikawo ali kubedi. Tikuziwa inu a DPP, lero tilankhule pano mopanda mantha, olo a Peter Mutharika atati amwalire lero, simunganene kwa Malawi. Pakhoza kutha zaka zambiri ziwiri inuyo musananene kuti a Peter Mutharika amwalire lero. Pakhoza kufika pa 16 September inuyo a DPP musananene kuti a Peter Mutharika amwalira. Chifukwa chake ndi ichi: mukufuna muzayimise a Peter Mutharika zina lokha, iwowo palibe. Awa ndi ma fact, no reverse, ndiponso palibe kupepesa. Ngati a Peter Mutharika ali bwino, anapita ku South Africa for business, let atola nkhani awapange interview. Yes, ngati a Peter Mutharika thanzi likuwalola, aloleni atola nkhani awapange interview. Ngati a Peter Mutharika ali bwino, aloleni abwere pa msonkhano, apangise msonkhano, Amalawi tasowa. Zonsezi simungapange chifukwa a Peter Mutharikawo panopa akudwala. Hayihayi, bola mmadana ndi kudwala kwa Peter Mutharika. Palibe kudana ndi kudwala kwa Peter Mutharika, koma tikunena kuti a DPP ndinosokonekera maganizo, ndinu achifwamba amene mukufuna kulanda boma, kutenga boma muchisiru, kutipeperesa ife Amalawi kuti ife tikasankhe roboti, munthu palibe. Mukufuna ife Amalawi tikasankhe roboti. Ndi chifukwa chake mmaona akamulepa amazuka nkulankhula, iyayi, aboma mapanga izi, mapanga izi. Inde, tikuva inu akamulepo, ifeyo timakuvesani, chifukwa munthu omenyera ufulu sizingatheke kukhala chete. Iyeyo amava kuwawa zinthu zikamamuwawa, koma choyamba mukanayenera kuva kuwawa ndi zimene zikuchitika ku DPP kwanuko. Mukuchedweranji kusankha mtsogoleri wa nzeru kuti ayimire wa maphunziro ake? Zonsezi mukulephera chifukwa ambiri amene amuzungulira Peter Mutharika ndi mbuli, amene kasukulu kawo kauchisiru, timapepala tochita kugula, timasatifiketi tochita kugula ta anthu omwalira, kumagwiritsa ntchito ka certificate kamalebu. Ndi chifukwa chake tikunena kuti Malawi akufunika kuyamba kuganiza mwatsopano. Atsogoleri, pitani pa ground, kathamangeni. A Peter Mutharika, pitani pa ground, kathamangeni. Ngati mukulephera kupita pa ground, ndiye kuti ndiyo kulibe. Yes, awawa ndi ma fact, ndipo sitizasintha kaganizidwe, ndipo tiyesesa mnjira zambiri kukakamizani. Ngati a Peter Mutharika sakubwera poyera, tikuliuza ziko kuti a Peter Mutharika anamwalira. Tiliuza ziko kuti a Peter Mutharika ndi agonthi, ndipo ndizoona. Aliyense akuziwa kuti a Peter Mutharika anafa makutu. Aliyense akuziwa kuti a Peter Mutharika saziwa kulankhula pano, anafa ngakhale chiseyeye chinafa. Munthu yemweyo sangakhale mtsogoleri. Pali zambiri zomuyenereza kuti mtsogoleri akuyenera akhale wamphamvu, koma muli busy kuti wana amayi Jessie Kabwila, chifukwa choti anena kuti a Peter Mutharika musamabayebaye majekiseni, muwamaliza. Mawu owona oveka olankhula munthu wamayi. Yes, mawu achilungamo oveka bwino. Munthu wamayi amava kupweteka ngati munthu wina akuzunzika, amakumbukira amene amaberekera. Ndi pamene wina akutulutsa audio yakamtukwana za nsalu zogwizana bwanji? Ife tikunena kuti a Peter Mutharika ndi katundu wa boma, anakhalapo katundu wa boma kwa zaka 6. Tikunena pano akudya ndalama za boma, za nzika, za misonkho ya mphawi. Timapasa, timalipirira asilikali agadeni ako a Peter Mutharika, timalipira ife Amalawi. Chakudya chilichonse chimene angadye a Peter Mutharika timagula ndife, misonkho yathu Amalawi agulira. Kusozera anakhalapo mtsogoleri wa ziko, katundu wa boma, timayamika pa chimenecho. Pamenenso tikufuna tiyike mtsogoleri pa mpando, tikukonzekera kuti tizampangire chilichonse, koma iyeyo azatibweresere chitukuko, azatibweresere madzi abwino kumuzi, azatibweresere chakudya mu ADMARC, azatibweresere fetereza mu mtengo wotchipa, ndalama, chuma chizakwere. Malimidwe tikufuna maulimi amithirira. Tatopa Amalawi kumangothyola misana, kupinda misana. Ndi zimene tikufuna ifeyo. Ndiye sitingatenge mtsogoleri woti alibe phindu ndi kumuyika pa usogoleri. Ndifake muzaona akabambe akuchichirika pa ground kuzionesa kuti ine ndine ndinokonzeka, ndi ndi mphamvu. Atupere akunjanja pa ground kuonesa ine ndine ndinokonzeka. Kondwani Nankhumwa akuphuphuluka pa ground ndi chiwomba nkhanga, ineyo ndine ndili ndi mphamvu. Achakwera mmaona pa ground zana zulo mukuwaona, lero muwaonanso. Wina kulibepo, kuli zii. Tikatenge voti tikampasa. Ife tili pano kuwamemeza Amalawi kuti Amalawi musavotere roboti. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.